Лоамашка духьа дувл шийла шовда, го баьккха беркате хьо. Лоамаш, хьаьна лаьтта, тӀаговзанчашка кулг говзалца етта, исторен тешаш хинна сий дола даьй гӀалаш. Иштта бола даьй мохк бита дӀаваха атта дац. Тамашийна да хӀара сага вахар. Фу хургда ховш дуне дац ер. Кхел рузкъа хинна Туркий мехка дӀабахача вай даьй тӀехье уж дукха ба бахаш тахан Туркий мехка. Царех цаӀ ва ГӀапархой Тахьсин. Из вар бахьан да ший даь-веший воӀа саг яха аьнна вай мехкара. Са даь-да укхазара говрашца 10 саг, 15 саг, пхи саг, иштта цхьана дӀабахаб уж. Укхазара дӀабахаб. Мишта бахаб хой хьона, къазагӀаш хинна алар цар, гӀазкхий аскараш къазагӀаш. Царна нагахь-нагахь ахчанаш хиннад, нагахь-нагахь топашца бӀаьший этташ, иштта дӀабахаб уж цига. Цига баьхкача хана Муше бахаб уж, Муше яхаш цу шахьара. Цига баьхкача хана мишта баьхкаб хой хьона? Мотт бац, юргӀа бац, хӀама яц, шоай говрашца цхьа хӀама енна, цхьа юргӀа баьхкаб, или бигаб. ТӀаккха цига керасташ дӀабаха, даьс цӀенош хиннад, юрташ хиннай. Цу Османи хьукмато царна дӀаденнад тха даь-да, царна дӀаденнад из цӀенош. ТӀаккха цига цар лалхой юрташ хиннай, куртий юрташ. Цу куртий юрташ цар Даьла духьа шоашца карагӀер, царна эшаш яь хӀамаш хьаеннай, цхьан шера хьажаб царга, дос-мос деннад, собаш еннай. Хой хьона, тӀаккха иштта идара яьй цар. Шин-кхаь шера. Укхазара дӀабахараш массабаь пхьарара хиннаб, гӀулакхаш де йиш ховш хиннаб, топ таха йиш ховш, тапча таха йиш ховш, дивар йиш, ворда таха йиш ховш, массабаь саӀат таӀмир де йиш ховш хиннаб, массабаь пхьараш хиннаб цар. Цар царна гӀулакх деш, ахчаца гӀулакх а деш. Царга ийца ахча, цхьа жий, цхьаннегара жий эцаб, цхьаннегара газ ийцай, цхьаннегара иштта хӀама, царца идара яьр цар. ТӀаккха са даь-да, Зорбег яхаш са даь-да ва, эггара укхазара венар. Из укхазара цига дӀавахачул тӀехьагӀа, хӀара аьлча 15-ра, 16-ра хиннав из. Цига эскаре вахав из. Османи тӀом хиннаб, ингалис, француз, иштта алман-малманаш, Османи юха а яь цар. 10 шера эскаре хиннав из. Субай хиннав. ТӀаккха из эскар йистедаьнначул тӀехьагӀа юхавенав, юха а вена ший юрта, ший берашка аьннад, са хьаже вода аьннад, хьаже вода са аьннад. ДӀа а ваха хьаже юхавена вац. Из цига венна ва. Са даь-да Мастахан велхар. Цигара дерча фу хилар яхар, уж мича бахар. Цхьанне Сибре бахийтаб, цхьа бараш хой хьона Сибре. Сибре бахараш мишта хиннаб, са даь-дас дувцар да ер. Вагонаш я, трен. Вагон аш мишта фу ала тренаш? ХӀа. Из дахана чудохкаш да, цу вагонашца Сибре бахийта, веннар Ӏочукхоссаш хиннав, борзаш-морзаш вуаш хиннав, иштта бахаб уж цу хана. Цу са даь-дас дӀадувцар тхона. Из Мастахан велхар, са вежарий фу хилар. Йижарий, вежарий укхаза бита дӀабахаб уж. Цудухьа из дийна мел ва иштта дувцар цо. ТӀаккха укхазара дӀаводача хана иштта цхьа тӀарказа дизза манат дихьадар цо. ГӀазкхий ахча дий? Из ахча сона дайра. Цо дӀа топ яхьаяр цо, чифта яхаш топ я. Шад яр, говр лело шад яр, тапча яр, из лаган яхаш, гӀазкхий лаган яхаш, из яр, саӀат дар. Уж хӀанз сога да маста. Да, да. Аз лело. СаӀат 127 шу даьнна да из саӀат. Топ 140, 150 шу даьнна, тапча иштта, цхьа нур яр цо, говр, цхьа говраш венача хана цо, из нур, говра нур, из хӀанз сога я, дукха Ӏажаиб, дукха хоза цхьа нур я из. Хьо къонах волча хана цхьацца дувцар дийца, е ага илли дийца, хьоахадаь, е фаьлг бийца, хӀама дагадоагӀий хьона? Нанас илли, са нанас илли ара дацар, са нанас дийнахьа шозза-кхозза Къуръан дешар. ЦаӀ ламаз дита дацар цо, иштта яр са нана, илли хацар цунна. Из вайнаьха сискал кийчйорий шоана, дулх, хьалтӀам? ХьалтӀам ю оаха, хӀанз а ю оаха хьалтӀам. Къабан ю оаха, чӀаьпилгаш ду оаха, ябакх чӀаьпилгаш ду оаха, картол чӀаьпилгаш ду оаха, худра ду оаха. Сискал я, из думи зӀамига иштта а де, из думи цу журе хьара а техе, иштта цунца дукха хоза хулар из сискал. Думи теха. Думи техе бора оаха из. Мухь теха сискал яхаш. ХӀа, мухь теха сискал яхаш, хӀа. Яхь, денал, хоза гӀулакх, хьаьша лахар, из цӀийца дӀаийна, валарца мара дӀайига йоаца оамал я гӀалгӀай къама къахетаме волча Дала енна. ГӀапархой Мухьмада фусаме тӀаийца, Тахьсина бена никъ дӀачакхбаьккхар гӀапархоша. Дукха ха денз тха цӀагӀа дувцаш дар, иштта тха тайпан гӀапархой тхона кхоачара хулаш, дукха баха дӀабахаб аьнна, Туркий мехка хьалха мухаджираш дӀаболхача хана. ТӀаккха тха тайпан юкъе иштта ГӀапархой Тахьсин яхаш саг ший гаргара нах лохаш ва, иштта аьнна къамаьл доладелар. Цунца иштта къамаьл дича, хайра тхона цу тха тайпан гаргара нах цига бахарга. Цун цо хьабувцаш бола гӀалгӀай мотт хӀама тхайна хезача чӀоагӀа цецдаьлар тхо. Цун ховш бар цӀена гӀалгӀай мотт, ший къаьна денз Ӏадаташ вай. Са даьдай даьда, цун вежарий ба уж дӀабахараш. Тхо яздаь латта Турк, ший дӀаводаш хиннав, цхьацца хӀама юкъе иккха дӀа ца вохаш, тӀехьа дӀатӀакховргва аьнна ийна хиннав из. Бакъдар аьлча, цар дӀабахачарна юкъера цаӀ Алсбик яхаш хиннав, из когаш бахьа Алсбик оалаш хиннав, цун юха воагӀаш хиннав из, цхьацца хӀама ца юкъе иккха. Из когаш дохьадаь, бохьабаь, иштта хьалха вӀаштӀехьа ца доалаш виса хиннав из. Цо дӀа ма гӀо цига, ваха везац укхаза цӀагӀа, иддала аьнна, иштта биса хиннаб уж. ДӀаваха аьнна лаьрхӀа хиннав из, цо из алара висав. Висав. Шо дахьан цо хьадоагӀаш дараш дий цун тӀехьа? Да. Тахьсима цхьа кхо-диъ шу да тайпанча нахаца къамаьл дувца, ший гаргара нах лоха, из къамаьл дувца Ӏохайшачул тӀехьагӀа, цо яха цӀи Нуха, Аьла, цар цӀераш бахьанца иштта тхона кхоачара хилар гучадаьлар. Тахан хьона хьа цу мехкара хьа а баьхка, укхаза цхьацца гӀулакха, шо долча хоашал хинна, хьатӀаийца оаш, мичча хана баьхкача а шоай моттиг йолаш ба-кх уж, аз кхетадича, вий укхаза? Я ба, из тха тайпан, тхо доацаш, тха тайпан мел вар дика этта, хьожаш, хьожа долаш да, тха вежарий санна, хьабувцаш цӀена гӀалгӀай мотт ба. Цо бувцаш бола мотт кхетабу оаха, амма бакъда цхьадола къаьна дешаш юкъе нийслу цига. Е вай гӀазкхий дешаш юкъе доахаш мотт бувц вай. Из вай дӀабувцар аз, из кхетадеш хилац, гӀазкхий дешаш ца хара. Но фу ду дика кхетаду оаха, къаьна дешаш хӀама юкъе доаккхача. Цо хьавудуц кхетаду. ТӀаккха сона хьахетаргахьа, мотт-м цар лорабаьб, хьаха вайл чӀоагӀа лорабаьча тара да хӀанз Ӏа яхачох. Да, из бакъда-кх. Мотт чӀоагӀа хьажаб. ЧӀоагӀа дукха хӀама даьд оаха йохар цо, из мотт биц ца балийта. ЗӀамига бераш долча хана цигара садикашка дӀа ца луш, тхай ноаной уж хьалкхобаш, иштта болх лелабаьб цар. Из хӀама бахьан долаш мотт бисаб цар. Ер цигара Ӏовена ва, ГӀапурхо ва ер, сиха баьхкаб ераш, хьа, Турцера. Укхаза Элтаюрта баьхаб, цигачара тха кхоачара болаш ба ераш, цигача Ӏобаха, цигача хӀанз рузкъа цигача долаш бахаш ба. ТӀаккха укхаза укхун даьца ваь даь-веший воӀ ва, хӀанз укхунца хьавена укхаза ва из. Ер рузкъан болх хургбарий хьо, зоахалол хургдарий хьо, ер фу деш бакъ дар хьо, аьнна, хӀанз шуга хаьтта-хаьтта, оаш нагахьа санна гаргало яй, шуца гаргало лелаеш. Дика бакъахьара саг ва, ший саг енна виса ва из. ДӀавувца веза аз, мишта ва из? Яшар фу саг ва, йоах, фу саг ва? Яшар са даь-веший воӀ ва. Ахкин хьавагӀа, хӀанз юха вода Германе. Ший укхаза цӀа да цун. Турке цӀа да цун. Турке. Ший цӀа да цун, хӀаа. 52 шу даьнна ва. Из мара оаха дувцац хьона, да? ХӀаа, яхьри, аз арцар. Из мара оаха дувцац хьона. 63 яхья? 60. 63. 2, 62. ХӀаа. Германе, ахкин Германе, хӀанз Германе вода, ахкин юха хьавагӀа. Шоврча ва хьал деза, шоврча. Аз дунен чу валла, хӀама а дац, аз бостагӀа хан. Эрдогано харц ма лела, аьннад хьавоагӀаш. ХӀаа, Эрдогано аьннад харц ма лела, бакъ ле веза. Аз сай дунен венаш хана дина, хьа маста ам хьаана дац. الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Мовлат дийша тух да, ер царгаш дика хургда хьона, дика хургда хьона. Тахьсин а, цун даь-веший воӀ а чӀоагӀа раьза хилар, цхьаккха хало йоацаш, де дезаш дола гӀулакх вай мехкара гӀапархоша дизза чакхдаккхара. Тхона хьал дукха яш мара хайна дац ер ваха, са хӀанз эггара хьалха сона шийсара эггара хьалха бӀаргабайнаб ер, шийсара бӀаргабайнаб. Амма мишта хет аьлча, дика хет, бӀаргабайна хет, болаш хет, къамаьла, гӀулакха, шоаш болга, гӀалгӀай болга, гӀапархой болга хьахайтад акхар. ТӀаккха. Ай? ЦӀенбувц. Ай, бувц. Овшанаькъан Найсо дика бац, дика хаз, охо цӀенбувц. Шедар хьан де, хьан нускал дагӀари, ола дика мотт цӀавоагӀа, ер хьавоагӀача. Хьалхарча заман чухь Туркий мехка баьхача вай даьша мишта дӀадихьад из гӀулакх аьнна, оаха деннача хаттара жоп далар тхона Тахьсина. Хьалха тха кхо юрт яр тха, гӀалгӀай кхо юрт яр тха. Сели юрт къаьстта яр, гӀалгӀай юрт къаьстта яр, Нахчой цхьа юрт яр, ХӀире юрт яр, кхо юрт ХӀире яр. ХӀанз уж юрташ-мурташ масса йита-йита тхо шахьараш дахар. Шахьараш дахачул тӀехьагӀа къаьстта дац тхо. Цу хана маста а къаьстта дар. Ловзараш дар тха. Хой хьона, говрашца, вордашца ловзараш дар, йоӀ эца дӀадолхар тхо говрашца. Дукха хоза хулар цу хана. Из тапчаш бере дувхар хьона, из цхьа ловзар хиннача хана. ЙоӀ ед йорах. Езачо дӀайигар. Там би юха, догӀа шолдоацаш дӀадоалари? Хулар, дукха во гӀулакхаш хулар, тӀомбаш хулар, амма дика гӀулакхаш хулар, яӀни, тӀаккха. ХӀанз из деррига дӀадаьнна денди? ХӀанз затан яӀаг шийна йизача дӀайода, тхогара хоаттац. Са укхунга гӀо, мугӀо алац, шийна деза я, ший нанаца гӀулакх йисте даккха. Эггара тӀехьа дана хабар хул. Далага дӀаялар мара хӀама да саца. Тхо сагех долхаш хана, къонахий истий дӀадолхар. Ший кӀаьнкий, йиша-вежарий, даь-вежарий къонгий, иштта йиша-йижарий. Шиъ, цаӀ, шиъ, кхоъ устагӀа ийций дӀаболхар. ТӀаккха йоӀ хьаехар, йоӀ хьаенначул тӀехьагӀа из устагӀа цига оаха урс а Ӏокхий. Цига арахьа дукха цӀераш еттий, из дулхаш-булхаш кхехка а дий. Из я дулхаш да, я ам я. Цига дукха ловзар оттий. ТӀаккха яӀаган чӀуг я ле, юхадахар тхо. ТӀаккха яӀ хьаялар духьа, кӀаьнк аравала веза, масала, лела йиш яцар кӀаьнка. ТӀаккха цу яӀага да, даь-вежарий, маьжий, цунна кхайка а кхайка, а хьа а балбе, царна яӀ хӀама яле, кӀаьнк, из доккха из а ийце, кӀаьнк дӀаводар царна юхе. Из тепси ах, яӀ хӀама еш, из я, из ийце дӀавахар. Хьабахка хьашашта. Из кӀаьнк ший гӀулакхе ваха магар цунна. ДӀа а вахе, ший гӀулакхе ара а вале, дӀавахе хьавала магар цунна. Из ший, из хьакхайка беце аравала йиш яцар цунна. ТӀаккха хьаялар духьа цхьан шера, баь цхьан бетта, шин бетта тӀехьа яло еза, нус хьаялар. ТӀаккха дӀа а бахе, нуси, нанас, дас къамаьл де, малагӀча ден дой, иштта цхьан бетта я ткъо ден тӀехьагӀа. ТӀаккха ткъо ден тӀехьагӀа, цхьан бетта тӀехьагӀа хьаяло я, цу хана урду дар. Масала, мел да ха дагадоагӀац сона, из урду дар, из урду дӀалора цар. ТӀаккха цу хана я цхьа жи, ши жи, цхьа устагӀа ийце, кӀаьнко дӀабигар цига. ДӀа а бахе, цига доккха, тхо дӀадахача хана, ман кӀаьнки нах дӀабахача хана, яӀаги, наӀарга доккха ловзар хулар. Ераш, ижаш хьа а баьхке, доккха ловзар де, цхьан сахьат, шин сахьат, яхут гаьна яле, цу бийсан цига Ӏераш. Сакхаллалца ловзар дора цар, Ӏеран шоай нус ийце хьабахар уж. Халхабала ховрий тӀаккха? Ой, мишта халхабалар, мишта халхабалар, мишта пандар лекхар цар. Из пандар. Са, лалла халхабалар. Дукха валацар, за илни кӀезига-кӀезига халар ца, хӀа. ТӀаккха нус хьаяла, вот нус хьаяла яьча хана, наӀарга. Нуси марнана дӀа а яхай, тӀакхахьара из шекараш-мекараш тассар. Цун тӀакхахьа. Бераш из хьагуллора, цу хана ахча дацар, хьанга дар ахча? 2 кило, 3 кило шекар хьаийцар цун тӀакхахьа, а таци. ТӀаккха мардас нус Ӏокъил ялацар. Мар хьада хьа а ве. Я цхьа устагӀа, я цхьа жи, я цхьа етт, цхьа из, ер хьона ба хьо алар. Цул тӀехьагӀа нус Ӏокъил а яле, чу ягӀар. Маьже а дакъа вай лелаяьй, тахан укхаза латташ даре цхьатарра да. Цхьатарра да, дукха тара да, дукха тара да. Къаьстта хӀама фуд хой хьона? Цу хана тахан мург яа хӀама яцар. Хала дар. Хала дар. Везан Даьла, из дӀайихьача хана, уж цунца мел бахача хана, уж цунца чам болаш, цунна шийна раьза болаш, барт цхьа болаш, дӀахо дӀабаха. Чакхбала Дала низ лолба царна. Амин. Цу дӀаюгача хана да аз, дика нах ба дӀаюгараш, сайна бовзаш ба тха захалаш, тха нах ба. Царел дикагӀа захалаш тха боацаш, иштта захалаш сай иштта дика хилара дӀа мел енна, аз хьатӀаийцар из, Марем хьоадича. Цудухьа из моттиг дика хургдолаш ма йий аьнна, из сай шуча йизза кхалсаг йолдаьр, йизза цӀен-нана хургйолдаьр, сабар, иман долаш йолдаьр. Хьо юкъе эттача, хье майра волча мара юкъе отта догмаш доагӀа. Шун оагӀорахьа, се йоагаргьяц аьнна хеташ, цу юкъе яхар со, Марем аьлча, Дала ираз долаш, беркате моттиг йойла оаха. Шаккхе а дехьле а доацаш. Амин. Иштта дӀачакхдалар. Амин. Люба, хӀанз са хаттар ма эттарий, захалаш Ӏа дика ба аьлча. Гаьнара, мехкара вӀаштӀехьадоалий цар дика хила? Мишта вӀаштӀехьадоал? Шоай цар барт тайча, массанена дика дар даьр бакъаш. Из керттера да. Да. Из да цар дер доа дика, гаьнара шоай гаргарчо. Е Мадина са шучи, бакъдар аьлча, дика шучи, дика хозяйка хургйолаш я, Дала ираз долаш, беркате даьр моттиг йойла цар. Амин. Шаккхе а дехке варгвоацаш. Эггара дикадар ираз дола кхалсаг я ер. Дала ираз долаш, беркате моттиг йойла. Амин, амин. ХӀанз вай ма оалий, цхьаболчар, уж гӀалгӀай бац, уж дӀабахаб, царех Турке хьахиннаб аьнна. Со фу ала йоал, дика гӀалгӀай мотт ховш, шоаш фу леладу а ховш, шоаш малагӀча тайпан да а ховш, шоаш малаш а ховш нах ба уж. Из ала йоал. Из укхаза хьабаьхкача хьабӀарга ма дайтий цар? Укхаза бӀаргадайта, цига царца яха, де дийца лаьтта дийцаре, цар укхаза цкъа хӀанз тхога дӀачуваьлча, хоалуш да. Ховш да, из фусам, фу фусам я, уж фу нах ба ховш. Бизза гӀалгӀай ба ала йиш йолаш нах ба уж. ГӀалгӀай мотт цӀена бувцар, Тахьсин, из чӀоагӀа лоархӀаме да. Эхь-эздел а, хоза гӀулакх а, из цӀийца Ӏийна оамал я, дӀайоаккхалургйолаш яц. Миччахьа мара вай дахаш деце а, гайна ганза а ший мотт эшаш ха йоагӀа, цох дола тешал тахан вайна гуш да. Тахьсина бувца мотт вай ладийгӀача, из чӀоагӀа кӀоарга а цӀена а ба. ХӀанз укхул ши шера кӀаьнк ва, торун ва, са вай кӀаьнк ва. Цо хатта са гӀалгӀай ва ала. Укхаза бахар ховш царна массанена. Яъни укхаза шоай даь-да мотт укхаза ба, мохк укхаза ба, моттиг укхаза я, шоай са даь-да лийла, говр лийла, вордаш лийла моттигаш ераш ховш царна. Цу берашта а хов. ХӀанз зӀамига кӀаьнкага Ӏа дӀааланге, са гӀалгӀай ва ала, са вайнах ва ала. Тхона иштта хацар тхона, я укхаза иштта гӀалгӀай ба, моттигаш, доккха моттигаш елаш, иштта хацар тхона. Укхаза са гӀалгӀай вий хацар тхона. ТӀаккха иштта Мухьаммад ва, молви я, из вера цига сона ши шу хьалха. Из веначул тӀехьагӀа, цун тӀехьагӀа цхьан бетта хьалха са кӀаьнк вера укхаза. Марем-ханум из кхайкаваь, дӀавига из. Из юхавеначул тӀехьагӀа, Даьлагара ер гӀулакх хилар, ер саг еха гӀулакх хилар, тӀаккха мажбур са вера. Хьавеначул тӀехьагӀа. Аз укхаза массанега салам-моаршал ала. Массанега Даьла раьза хуйла. Масса ба а дукха дика ба, масса ба а дукха беза тхона. Я гӀапархо ва, гӀалгӀай ва, цӀечо ва, кӀецӀе ва, иштта кхортой ва, масса ба а дукха беза тхона, масса ба а. Аз яхар шоай берашта дешийта. Хой шоана? Берашта дешийта, мехкарий а дешийта, кӀаьнкаш, маьнкаш, массабена а дешийта. Деша дукха, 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 дукха деза. Яъни, оаха дийша Дала децаре яхь, тхо цига дукха хала хургдар. ХӀанз жан тӀехьа хургдар тхо, доахана тӀехьа хургдар тхо, готам тӀехьа хургдар тхо. Амма тхо хӀанз иштта дац. Тха хӀанз массане кӀел машинаш я, аш машина ах вордаш ала машинаш я, цӀенош да, гӀулакхаш да, пенси вар пенси ва, хӀанз са пенси ва, 30 шера аз гӀулакх дир, са пенси ва. Ши сай кхоъ-диъ цӀа да са. Дийша вецаре яхь, са да-м юрт хургвар са. Юрт хьажкӀа, цхьаккха хьажкӀа дийна. Цу хьажкӀа фу хургдар, яъни цхьаккха хьажкӀа фу хургья? ХӀама хургьяцар. Цудухьа хӀара мехкарий дешийта деза, мехкарий дукха дешийта деза. Кхы да къонах-м дӀа а вахе, цига гӀулакх де, дивар тайо, бир цига болх бо, амма сесаг маьре ара а яьккха хьаяйтача хана, сесаг фу де деза, мича гӀоргья из? Мишта гӀоргья из? Ший нисан юхе яхача, ший вешийна юхе яхача, нисо. Нисан сов хургья. Амма тха бераш масса мишта ба хой хьона? Фабрикаш я, дуне даьккха фабрикаш я, дӀа а бахе, фабрике гӀулакхаш ду, ший даьна а миннат дац, ший вешийна а бац, сов бац уж. Шийна дӀа а бахе, гӀулакхаш де, ший берашка хьажа, шоашка хьажа. Мохк беза а, мотт лорабе а, цун дозал ха а Дала хьаькъал, иман а лолда вайна. Кердача фусамера вахар Дала беркате долда.